Республикӑри архив тытӑмне аталантарас ӗҫ хӗрӳ пырать. Ҫакна паян Шупашкарта пулнӑ май ҫӗршыври архив агентствин ертӳҫи Андрей Артизов та палӑртрӗ. Паянхи кун Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртнӗ кун-ҫула типтерлӗ упракан 3 патшалӑх архивӗ шутланать. Унсӑр пуҫне районсенче архив уйрӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче 3 миллиона яхӑн паха материал пуххи упранать. Архив докуменчӗсемпе усӑ куракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Юлашки 4 ҫулта ку кӑтарту 40% яхӑн пысӑкланнӑ. Федераци архив агентствин ертӳҫи Андрей Артизов Чӑваш Енри архив ӗҫӗсен уйрӑмӗн пурлӑхпа техника бази чылай ҫӗнелнине палӑртрӗ.